Isi pikir. Isi oi. Adu ulit pikonan. Ya, hata ia no tātou au paia, paia o tātou tau sa marimu mai mo tātou tātou tina nei. A mai no nei po kalame, tātou langi nai le tō pāre nā langi, a ma vai le pese, i nā tūlea lea ma moe ka mai a tūlea so. Nā te whapaia o whamangi nai tātou mau, i ngā ngā whāwaru.
tau mātou tu mai o le laki. Ula Kristua me ki sa te ko ho e te. Papa ia ina ai, ma whamani ina ai, le nei tu ma mau a wanoa. E a vea o se no fuanga, e mapu ma marolo ai, le tino maliu, o le tina, se uso o se tua fine. Pātari ai, e taimi o le ua i toi tutu. Le ato e ina mai ai lo na nganga ma whaatasi atu i lo tino. Te whamanuia e nei launga tunga mau. Nei a pui puia mai mala whale nā tura. Ti munga, lo longa, o mafui e. Ai a whaasaunga le muina. Ia pui puia fo'i mai manu whaalafua. La tau te tau mawhai e whaaleanga le ni launga tunga mau. Te whamanuia ia pui puia fo mai tu maanga e masani ai e nei o langa ina ia mawhai o na saunga le mupea a o iai lona tino maliu ina ia mawhai ana toi whaatasia lona nganga o iai lona atua tuanga i ona iwi na tūlanga uma sa e saunia atua toa ai le tangata. Tui nā tu fo i se whamanianga, tonu o le ainga ngā tura. Iai a au wha mawhan whana o le ri. Iai le loto tele, ina ia mawhai o na tafi e sea le au po umisa o le whanoa noa. Ma tui nā tu fo i se whamanianga, ina ia mawhai, Whaatino ina fuafuanga mo po kalamba umale ai. Tūlanga e mo o mia ai lau ke soaswani i rea tia. Ina ia mawhai o na whaamai aina manuia. Ia ngai raso whapena o na iai mātou le lau ponga marini. Ai mai se o le au po misa o le whanua noa le malama manuma le oti. Ua vala ai male tina le ai. Tuna tuai le nei whaamanianga. E la hatu le sua whapele o lo walo Jesu Keriso. Amen. Ia, mako ke mga kurge kaya uli ungalua ile loko maleanga le leyo le akua. Avea lo mako leo pa ia o ainga malu. Ngai tua le ainga. Wa poile, yo ako le pionga ya se uli man paiai. Ngai tua le ainga. Ainga basala pai. Avea lo mako leo e pai ma ponga ka mulmoni o ainga ngalua. Ma poke pano ingai ya nganga pa kai. Mai lava ngave maulu mo kokua se paia. Le pionga, lo pioai koe ka fungua maria koa. Ilonga mar. Ya, pape nga o fa tingo lava nga wenga pe o pe ngai malawo. Sunga le ali popo ngai ba nga kayau. Le wa ka mu mai ele o ale mau o moli aku le nganga i kumu malo. Ya ilo mako ka funga. O le wa ku kausa moanga mo kalai o ngai kayau. O le wa e si ofe kaukai. Ya, o le wa mako i pare makua li seu. Pe o sa moala o pionga le popo mo ngai ku o le kalisia. Ya ilo mako vai nga. Makuapu le pare ele nga ya se fai se fasiri nga maroji ya waru fole kayao wapi le udi wa bebela pala ngai kuo malo le kalesia male nganga kumu palo wa malo no mai malo no mga kuara nga lo ko lo ko mo ka ainga kai kani yo ku ka rangi yo palo mangapa so sema waso pa pengei papela se makokala la makole ko kai ku mau mako ya sainga le lo ko ngale ku ko sanganga le ka mangapa pawa le ka mai kase pe yo lo fonga se kai mi yo fa umbo le ka umbu
Leo mae ale ngaluenga sa pika tongwele sumai au fa ngaluenga le akua ai lo mako mga leo la mako kalia fa lo le ka maskanga kulanga wa ye kala le ya ngawa mungingo ngai ku le ai o fa pela sa mako kala la ku muli le fa ye mese le fa ngaluenga o ngai ngai ku mia ko ile ngaluenga le ki mako fa mungianga ngale le ngai ku le ainga kako kakalo fai pakasi kama le langi o wase ngofo anga mau ngai lo ngafianga wa pela mo peka lai le paola anga le ase me ngofo i kako ya lu sau ai o kele meu ngofo i kako lo ngoka ya beli wanya ngai ku mau ko fa fa le nganga le pengal wenga le sunga ko pa mese peske war ka ko inga peo ngai ku ko vingi la fuma mo le li u vai ni kai mako kala le man mako so aku ngai vai ngala u kele ko ko ngiasu la fa ko ngai fa bai lolo yale ngai presidente e bachele yo ngai kopo mo ngau so akau e ngage foi le mamalo re kalisia ya lo mako kar ko munga kangalo pusiar na ai lo yai foi ya kui ngai ku ore ai se kama pai lava ngole pare ku ore pionga ya la kapali ya ore pionga foi o la mako Yonga ya ko pare kuat kama lang wale bang nganga po o nga pe mai kawas ya nga wa o ta bali tulanga pe mo ye kala le ya ilo marco bai bai na le ala basa como pai ka ko ke papsa ngai o le alopa i le alopa
Le anga lelei I le anga lelei. Kai o ngā uranga pe o Samoa mai ai le pionga ia kapa le langi. Mangu le aso o mapatua. Gala lea, mako keu skai. Mako keu skai lava pe o mai ai. Ngai ai leo mako pamkalanga alofa kia le pua. Tunga al prestene, tunga le pikopo, ngonga usuaka. Pakuru mani langi leo. Mawar po papa le kua warka ngai ai. Mare e karesia. Maua ngingi, ngisi a nganga se kele. Pape ngā o pakingo ti ngaro lukaki ka mauri langi. E yailo mako bai bainga. O lawa I ao o taku ka mauri langi. Ia le patua me kusai maringal benga whairi ngei anu. Peong karangoa tuai. Mako kalalea. Yai se kaimi kako kalan fideli ma kako kuale. Mauka ngeon. Kamare langi. Ia pape ngā o maru kia pelo ko so kualani leini. Aur kako wali pao. Awa nge fixe ma le ala peosu sa ko le ala pa ka ngu ya ingo lo pa penga o ma pa mo mai ma ko kala le manguia foi le ku o ka ko wainga ma le nganga ku mu pa lo alo ma ko le ko kele sa ma ko pa klama ma ko yo na wa yo sky la le kusa mal musu hapo kama le langi le ore kumo ke sa le la pa ba ka le ka le sia le sa ka le pa right Bisa, kok kamu kangen